nkomuringo gumwe gwo kuhiga abantu kwetaba mu kubarwa okwatandikira izuba omuri Ibanda kwatandika no kubara bebembezi ba gavumenti hamwe n'abanyadini. Happy Herbert Mayanja nomwe omubatongorozi bwawe hurreji nyo bambara kandi kubiza kumbara atanarebaho kizubu cyona nibakubuze ebuzo bice obugaruka bibarkwenda kimara ubwire buce bagenda nibozo mu mirimo yawe okubara kwatandikira izuba no kuza kumara 210 kandi omubiri kubuzubwa harumuna n'amatungo abari kwebembere hurriyo yo kubara muri Ibanda bashobora imigashe ryo mu kubarwa ntibashaba abantu bibanda mwena information egikumuje abantu abarayibahikeho kandi kubara abahikeho nyaburamwe nibahereze abo kubane yo kuba planingira kumanya ebyanga byito kubera kurakorane abutiyo ntambula nabo ba innovators aba bino bwoma ninga shi tablets ezibaliyo ni bakozesa kutasya mu this information so tibambega kwihaho habo kujanga ejini digital census tulujya ha paper questionnaires twaza computer assisted personal interviews. Abanda babarwa n'umureberezi wa North West Ankole kandi ugu yahayo n'obutumwa bwe ahabatura. Biburi ne gambo kubara harumwe mishororongo mingi ere gambo kubara harumwe n'ekitabo izina ryacyo ryonka no kubara kandi umukitabo cyo kubara nabo kugira ngo bakamba barabisirayiri bakwenda ngo bamanya baraza rutaro aitwa korra makuraga okubara omuri Ibanda kwaba kutine buremezi omugandi ehuru yo kubara abantu n'ebintu byabo mu district ya Kagadi yatungo kucumbagira bwanyuma yabamwe habatendekerwe gukora umurumugu okuremererwa kukoresa ibyoma bya karamagezi nebagira ngo tablet sezi obumwe nezecanga kandi zirgaho hatine kibazo zire cyona kandi nabamwe habikwatonkaza aprons boots n'ebindi tababitunjire challenges zo kusanga ngo tabs ezimu zikyaremere kuba nizi downloadinga maps network nizibuzabuza by to district cha nka IT department baliyo ne bakyandolinga kandi halimu n'abantu abatakafunile logins kugamba ebikubaikiriza kuba ni batashya data on tabs funile cho kapise zisatu hamuna tab yonka na tag ebintu byonke ebisigaire tufunire baga tufunire aproni tufunire gambutsi umbrella tufunire byone bindi. George Garietonda omugambirizi wa district ya Kagadi nagira ngo namazima batungeremo buremezi n'ebyoma bya karamagezi niki kitutu kwa addressing kandi because errors zo systems zibamo baitu tuina ICT officer a district kandi ali in touch na central government kurorangu bakuba ikizibu iki na informinga timu zeno nizimuyamba. George hamiza abantu ba district ya Kagadi nkoko barikuza kubarwa kandi mu bwiro bwa government yatireho ikizibu cya network to contacting the boss kurorangu batwinira mu lines abo kusanga nchweke MTN zikorayo ikichweke kindi Airtel niye korayo so ezo issues zona tuzifunire kandi mukironka kimo lines yubose voice lines ezo ziryo ko nizikusiba ndishweke bo abantu ababarwa basima government abo kurgayo ekenda kumanya umubaro gw'abantu bari yo mwihanga mbere muno aba government koraki pandika ababere tufene ndangamuntu sima yoweri Museveni abo kutuha obusingo bugaba bakazatwera ubugabe bwinyi agala bajje bambale bulungi nnyo nyangere kanagula poloti era nazimbamu naye nazali wambale nange njagala bambale umurumo gwo kubara abantu mwihanga Uganda nuguza kugumizamo okuhika 2019 by'okwezi oku amakuru agagasha kwa Timothy Mushabe hamwe na Thomas Tumwebaze.